Agnieszka Srebrna Bagiera Abrahama trafia do osoby niezwykłej. Jej skromność, cierpliwość, ogromne oddanie rodzinie i naszej małej ojczyźnie sprawiają, że czuję się nie tylko bardzo wzruszona, ale i dumna, że mam możliwość wygłoszenia kilku słów jej poświęconych. Pani Teresa Hoppe, inżynier, przedsiębiorca, regionalistka kaszubska, poseł Rzeczypospolitej Polskiej. Urodziła się 13 września 1947 roku w Kowalewie w gminie Szemów. W 1965 roku ukończyła technikum ogrodnicze w Pruszczu Gdańskim i rozpoczęła pracę w Powiatowej Radzie Narodowej w Wejherowie. W 1966 roku wyszła za mąż za Gerarda Hoppe i u boku męża trwa do dziś. Początki jej kariery zawodowej to praca w trójmiejskich firmach zajmujących się pielęgnacją zieleni, gdzie przechodziła różne szczeble. Od 1975 roku jest mieszkanką Gdyni. W 1979 roku ukończyła zawodowe studia na Akademii Rolniczej w Poznaniu i uzyskała tytuł inżyniera ogrodnika. W 1986 roku rozpoczęła kolejne studia na Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie, uzyskując w 1991 roku tytuł magistra teologii z dziedziny teologii moralnej. W latach 1990-2003 była nauczycielem religii w Szkole Podstawowej nr 21 w Gdyni. Dzięki jej zaangażowaniu w sprawy regionu i stałej trosce o kondycję języka kaszubskiego, ten ostatni zaczął być obecny w życiu szkoły i Gdyni. Umiłowanie tego, co piękne, słuszne i sprawiedliwe, etyczne i nasze kaszubskie, obecne było i nadal jest. No dajcie jej wody. Nie Tak? ma wody? Przepraszam. Woda jest potrzebna. Nie, bo mi tak uciekł. Tak w pracy zawodowej, jak i społecznikowskiej pani Teresy. W 1991 roku założyła firmę Denega, a w 1996 roku przedsiębiorstwo usług ogrodniczych Malta. Poza pracą zawodową pani Teresa Hoppe z pasją oddaje się równie ciężkiej i wymagającej pracy zrzeszeniowej. Od 1983 roku jest członkiem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i członkiem Rady Naczelnej. Wielokrotnie pełniła funkcję wiceprezesa i prezesa Gdyńskiego Oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Jest jednym z pomysłodawców i inicjatorów takich wielkich i ważnych działań jak doprowadzenie do budowy w 2001 roku pomnika Antoniego Abrahama na Placu Kaszubskim w Gdyni, utworzenie w 2003 roku Ośrodka Kultury Kaszubsko-Pomorskiej działającego przy filii nr 15 Miejskiej Biblioteki Publicznej, organizacja 50-lecia istnienia Gdyńskiego Oddziału ZKP, organizacja 8. Zjazdu Kaszubów w Gdyni, czy cały patronat nad nauczaniem języka kaszubskiego i konkursami kaszubskimi w gdyńskich szkołach. Pani Teresa jest współorganizatorem pielgrzymki Kaszubów do Ojca Świętego Jana Pawła II w 2004 roku. Od wielu lat jest propagatorką kultu sługi Bożego biskupa Konstantyna Dominika na terenie całych Kaszub. Teresa Hoppe nigdy nie pozostawała obojętna na niedolę drugiego człowieka. Niosąc pomoc innym, czyniła to w sposób niespektakularny, ale cichy i z potrzeby serca. Potrafi poruszyć i porwać do czynu innych ludzi. Z wielu przymiotów ją cechujących wymienić należy przede wszystkim ogromną charyzmę, merytoryczność, umiejętność negocjacji, stanowczość, cierpliwość i wyrozumiałość, a także fachowość i konsekwencje we wszystkich podejmowanych działaniach. Już Johann Wolfgang Goethe powiedział, że żyjemy naprawdę tylko wtedy, kiedy cieszymy się ludzką życzliwością. Myślę, że życzliwości pani Teresa może doświadczać na co dzień. Często bowiem odbiera dziecięce uśmiechy do niej skierowane, życzliwe spojrzenia i uczestniczy w serdecznych rozmowach. Za swoją pracę społeczną na rzecz regionu pani Teresa Hoppe była wielokrotnie nagradzana. Wymienię w tym miejscu chociażby srebrną pieczęć Świętopełka Wielkiego, Orlen Dokąd, czy medal Szkolema Klubu Studenckiego Pomorania. I dzisiejsze wyróżnienie. Medal Srebrnata Bagiera Abrahama. Święty Augustyn powiedział: człowiek nie może niczego nauczyć drugiego człowieka. Może mu tylko
kto dopomógł znaleźć prawdę we własnym sercu. I za to wszystko, za poszukiwanie, jesteśmy Pani Teresie bardzo wdzięczni. Za poszukiwanie własnych korzeni i odnajdywanie siebie. Myślę, że jestem wyrazicielką opinii wszystkich tu zgromadzonych, że Srebrna Tabakiera trafia we właściwe ręce. Dziękuję. Poproszę Panią poseł o zajęcie miejsca, zaś zarząd poproszę o medal. Dla wszystkich Państwa, którzy nie znają, podziękować za to, że pokazuje naprawdę zawsze sukces i w Warszawie, i tutaj. raz jeszcze gratulacje od nas wszystkich do członków zarządu oddziału. Czy Pani poseł laureatka pragnie zabrać głos? Bardzo proszę. Tak szczerze mówiąc, nie wiedziałam, że ta uroczystość dzisiaj przyjmie aż tak patetyczny charakter. Spodziewałam się, że ona będzie taka bardziej na luzie. No ale tak wyszło. A wyszło dlatego, że każde wręczenie tabakiery jest inne. Naprawdę. Przeżyłam ich już bardzo dużo i naprawdę za każdym razem jest inaczej. Chociaż proszę zobaczyć, jaki to jest piękny obrazek. Wszyscy się martwimy, że jest niż demograficzny, a Srebrną Tabakierę tak pięknie wręczamy rodzinnie. To tak na początku. No teraz tak. Oczywiście drodzy przyjaciele Kaszubów, Stowarzyszenia Kaszubsko-Pomorskiego, jestem niezmiernie wzruszona, że tę uroczystość zaszczyciła Pani Prezydent, wiceprezesi Zarządu Głównego, Danusia i Tomek i wszyscy nasi tutaj przyjaciele z naszego miasta Gdyni. I Tobie, Ido, też serdecznie dziękuję. Przyjechałaś tak daleko, z Bystrzycy, nie, powiedz. Z Brodnicy, tak daleko po to, żeby rzeczywiście uczestniczyć w tym wspaniałym, niezwykłym wydarzeniu. Pragnę oczywiście bardzo serdecznie podziękować kapitule medalu Srebrna Tabakiera Abrahama za przyznanie mi tego zaszczytnego wyróżnienia. Zaszczytne, bo ono jest przyznawane zgodnie z regulaminem za wybitne zasługi dla Kaszub i Pomorza. Zasługi moje zostały przed chwilą przedstawione, a więc nie będę tu nic dodawała, ponieważ byłoby to raz, że nie wspomnę, a poza tym Judytka się tak napracowała, Pani Dyrektor Szkoły, że tutaj już nic dodać i ująć. Ja natomiast chciałabym przy tej okazji powiedzieć parę słów, jak to było, że ja się znalazłam w tej Kaszubszczyźnie. Ja oczywiście jestem rodzinną Kaszubką, ale opuściłam dom mając lat 13 i potem było już zupełnie wszystko inaczej. I wróciłam do Kaszubszczyzny dopiero w 1982 roku, a więc było to 30 lat temu. A był to taki czas, kiedy takie rozbudzone nadzieje, te, które były tutaj w okresie Solidarności, powstania Solidarności, ten karnawał Solidarności, jak pamiętamy, trwał bardzo krótko i po tym czasie, po stanie wojennym, zrobiło się po prostu smutno i pusto i wtedy przypomniałam sobie, że przecież jestem z tej ziemi i należy coś zrobić dla tej ziemi. Skoro tam nie można dla ogólnej naszej ojczyzny, to trzeba coś zrobić dla Kaszub. I wtedy zaczęłam szukać. Zaczęłam szukać w Gdyni Stowarzyszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Proszę Państwa, było pusto. Nie mogłam znaleźć nikogo. Dostałam stosunkowy telefon z Gdańska do Rolka Klepy, który milczał jak grób. Nie mogłam nikogo znaleźć. Dopiero po jakimś czasie w dworze lichowym, w Chylonii, odnalazłam dzwon kaszubski. W dzwonie kaszubskim był niezapomniany przede wszystkim Zbyszek Stajszczyk,
Nie wiem, ile osób tu pamięta, ale chyba dużo osób pamięta Zbyszka Stańszczyka. No i był Jurek Barterkę, który w 1983 roku został prezesem, a ja przy nim weszłam do zarządu. Ale nie to jest jeszcze najważniejsze. Najważniejsze jest jeszcze coś takiego, że w 60. rocznicę śmierci Antoniego Abrahama na Usyku, gdzie się teraz spotykamy od lat, tu nie wiem kto, czy pan Kaszubski, czy Jurek Barterkę, czy kto tam jeszcze, zaaranżował piękną mszę kaszubską. Tę mszę odprawił niezapomniany ksiądz prałat Franciszek Grucza i wygłosił takie kazanie, że naprawdę to było tak porywające kazanie, że już nie musiałam się zastanowić, co mam robić, gdzie mam robić, tylko po prostu wiedziałam, że trzeba działać dla Kaszubszczyzny. W tym samym roku odbyły się pierwsze wybory po długiej przerwie. Na tych wyborach proszę sobie zobaczyć, jaki był głód wtedy działaczy kaszubskich. Ja z tego zebrania o mało nie wyszłam prezesem. No, przyjechała pani Izabela Trojanowska z zarządu głównego i pyta się mnie, skąd pani się tu w ogóle wzięła, a kim pani tu jest? Ja mówię, no jestem inżynier. Jak pani jest inżynier, to pani musi być prezesem. Ja oczywiście odmówiłam, prezesem nie zostałam wtedy, ale zostałam sekretarzem i od tego czasu pracowałam cały czas w zarządzie, aż do października tego roku, odkąd nie zostałam posłem. Ale to, bo ja tu nie chcę Państwa absolutnie zanudzać, ja chcę tylko powiedzieć, że w tym pierwszym okresie, wtedy kiedy nie było nikogo, kiedy cokolwiek zaczęło się w Gdyni kleić, wtedy przyszli do nas trzej najstarsi działacze, założyciele zrzeszenia takiego tego w ogóle i tego w Gdyni. I to był Adam Zwiereczek, to był Henryk Bukowicz i Paweł Szymka. To są bardzo znane postaci. Oni przychodzili do nas, do tego dworu lipowego, po to, żeby nas zagrzewać. My byliśmy nieco młodsi. Tamto to są osoby z pierwszej dekady XX wieku. Takie to były roczniki tych osób, które w 1956 roku zrzeszenie budowało. No i pierwsze 3 lata z nami jakoś tam przebiegły, ale kiedy było kolejne sprawozdanie, zebranie sprawozdawcze zostałam ja sama i przyszłam na to zebranie, ale na to zebranie przyszedł też pan Olek Trzebiatowski z grupą stoczniowców. I z grupą stoczniowców, która dała mu pełne wsparcie i pan Olek Trzebiatowski od razu został prezesem i wtedy zaczęło się odrodzenie zrzeszenia w Gdyni. To jest człowiek dynamit, który tak wiele zdziałał i tutaj oczywiście musi być pan Aleksander Trzebiatowski wymieniony, pan Paweł Siedliński, no i ja, bo ja byłam 9 lat prezesem, Olek 9 lat, ja Paweł 6, a więc razem prawie ćwierć wieku i przez te ćwierć wieku można było zrobić bardzo wiele. Teraz jest już zupełnie inaczej. Te ćwierć wieku to były setki imprez propagujących kaszubizm w Gdyni. To jest pomnik, o którym został wspomniany. To jest Ośrodek Kultury Kaszubsko-Pomorskiej, to jest organ prasowy Gazeta Gdyńska, to są msze kaszubskie w każdą niedzielę tutaj w Gdyni, w różnych kościołach. To jest nauka języka kaszubskiego. Tego języka kaszubskiego jest wciąż za mało. Naprawdę, ja teraz widzę z Warszawy, z Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych, jak bardzo mniejszości starają się o to, żeby swój język propagować. Są na to dotacje, są na to piękne możliwości. Róbmy nauczyciele wszystko, żeby język kaszubski rosł w szkołach naszych tutaj i w Gdyni i w ogóle na całym Pomorzu. Tak dobrej okazji do tego nie było nigdy. Także naprawdę Pani Prezydent też bardzo proszę o to, żeby nam pomogła, żeby tego kaszubskiego było więcej. To się opłaca, ale też ten język nasz, skoro tyle lat przetrwał, to musi przetrwać tak. I już kończę, tylko jeszcze powiem tak, że to jest 30 lat takiego właśnie działania na niwie Kaszubszczyzny. Kosztowało to dużo czasu, dużo zdrowia, nie wspomnę o pieniądzach, tego było bardzo dużo. Ale z perspektywy tych 30 lat muszę powiedzieć, że nie żałuję ani jednej chwili. Mam świetnych przyjaciół, mam piękne osiągnięcia, a Kaszuby są warci z tego.
Jarosław Buda powiedział, że Kaszubi mieszkają tu od VI wieku, a więc skoro tyle przetrwaliśmy, najgorsze nawałnice i Krzyżaków i zawód pruski, trzymajmy się teraz. Trzymajmy się i niech rozkwita Kasiewizna, niech rozkwita nasza piękna kaszubska mowa, nasza kultura. Dziękuję jeszcze raz za przyznanie, za wyróżnienie mnie tym medalem. Tyle razy go sama wręczałam. Wreszcie dzisiaj jestem jego beneficjentem. Serdecznie dziękuję.